Incwadi Ingoma Yazo Iingoma, isahluko sesi-5, iyafundeka. Ndingenile emyezweni wam dadewethu, mtshakazi wam. Ndiyikhile imore yam kunye netyeleba lam, ndiyidlile intlango yam kunye nencindi yam. Ndiyisele iwayini yam kunye namasi am. Yidlani bethu, selani nibe mnandi zintanda. Ndilele, yona intliziyo yam iphaphamile. Yiva, nantso intanda yam inkqonkqoza isithi, Ndivulele dadewethu, vukuthu lam, ngqibelelo yam, ngokuba intloko yam izele ngumbethe, isihlwitha sam sizele ngamathontsi obusuku. Ndathi, Sendikhulule nengubo yam yangaphantsi, ndothini na ukubuya ndinxibe? Sendizihlambile iinyawo zam, ndothini na ukubuya ndizidyobe? Intanda yam yasolula isandla sayo ngekroba, kwasika esiswini ngenxa yayo. Ndavuka ndaya kuyivulela intanda yam, nezandla zam zivuza imore, neminwe yam, imore ezivuzelayo esiphethweni sesitshixo. Ndayivulela mna intanda yam, ke yona intanda yam ibijike yemka. Ndamkelwa ngombilili yakuthetha, ndayifuna andayifumana, ndayibiza ayasabela. Bandifumana abalindi abajika-jika phakathi komzi, bandibetha bandilimaza. Abalindi beendonga bandihlutha ingubo yam yokwaleka ekrelekrele. Ndiyanifungisa zintombi zaseYerusalem, ukuba nithe nayifumana intanda yam, into enoyixelela yona, nothi, Ndiyafa luthando. Intoni na intanda yakho kwezinye iintanda, wena nzwakazindini phakathi kweentokazi? Iyintoni na intanda yakho kwezinye, ukuba wenjenje ukusifungisa? Intanda yam iqaqambile iyingqombela, eyongameleyo phezu kwamawaka alishumi. Intloko yayo iyigolide engcwengiweyo, ecikidekileyo. Isihlwitha sayo siziinduli ngeenduli, simnyama njengehlungulu. Amehlo ayo anjengawamavukuthu angasemifuleni yamanzi, azihlamba ngamasi, ahleli njengamatye afakwe kakuhle. Izidlele zayo njengomtyulo wetyeleba, njengeziganga zezityalo zokuqhola. Umlomo wayo unjengenyibiba, uvuza imore ezivuzelayo. Izandla zayo ziintonga zegolide ezifakwe amatye aseTarshishe. Isibili sayo siluphondo lwendlovu, lukrolwe ngesafire. Imilenze yayo yintsika zemarimore emhlophe, zifakwe ezisekweni zegolide engcwengiweyo. Isithomo sayo sinjengeLebhanon, sisihle njengemisedare. Ikhuhlangubo layo linobumnandi, inqwenelekile yona iphela. Yiyo leyo intanda yam, nguwo lowo owethu, zintombi zaseYerusalem.